おはようございます。おはようございます。あ、よかった。入れました。ありがと今日でうございます。あらでお願いします。30分になったらですね。何食べてるの？すぐ始まるね。Are you going to chat today? I don't know. Is anyone there? Moshi Mosh? I see. It looks like people are there, but. Oh, it looks like I'm on mute. No, somebody else is on mute. Jai, Satyadeva Prabhu ki Jai. Oh, Haribo, is this Nitai? Yes, temple. Hare Krishna. Hare Krishna, please accept my obeisance. How about Mayapur? Ah, Tanashikata, yo. あ Jagannath Puri mo, 素晴らしかった。あ、いいですね。その話聞きたい。あれそうね、来年参加してください。Yeah, sure. 聞きたいです。Hare Krishna. Hare Krishna. I have no idea how this works. So it looks like everyone's on mute except for us. And you're hiding out there in the back. Yeah. Hare Krishna. Good morning. Please accept my hand obeisance. Hare Krishna. 声がおかしいです。アウリングがひどいので、私としますね。そんなやつなんですけど。声が途切れ途切れになってます。途切れ、途切れ。対応します。Okay. Who wants to chant today? Is Yamuna there? Yamuna-san, いらっしゃいあれますか？山田マタジタパスイマタジあ、切れちゃってますね。No connection. Who puts the verse on the screen? あれもしもし山田マタジあれ切れてますね。ちょっと待ちますか
うしましょうか。じゃあ、ラダマダは歌っていいですか？ Yeah, okay, but we need someone to put up a verse, right? And there's no ちょっと今電話来た。Satyadeva Prabhu, Yes. Yamuna calling, has Pasokan is freezing. Doesn't work. So please go ahead. Go ahead. So, 始めましょうか。はい。Okay, we're gonna start, Kasa. Okay, I'll chant. はい。お願いします。どうぞ。So don't disturb me, either participate or go somewhere else. Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Gopi Jana Balaba Girivanadari Gopi Jana Balaba Girivanadari Yasodanandana Braja Janarajana Asuranandana Bhajjana Ranjana Yasodanandana Braja Janarajana Asuranandana Bhajjana Ranjana Yamuna Tiravanachari Yamuna Tiravanachari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Gopi Jana Balaba Girivanadari Gopi Jana Balaba Girivanadari Yasodanandana Braja Janarajana Yasodanandana Braja Janarajana Yamuna Tiravanachari Yamuna Tiravanachari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Okay.
It doesn't look like there are many people on the class today. Looks like only 3, 4 people maybe. ハレクリシナ、ヤムナです。 Hare 聞こえま Krishna, すか？ Yamuna. ごめんなさい。聞こえ私のパソコンちょっと小さくて、とてもいつもフリーズしてごめんなさい。ご迷惑かけます。今でも7人聞いてます。そしてここで3人聞いてますので、10人聞いてます。それは見えます。はい。失礼しました。お願いします。just Maru's in India. Yamuna-san, 今インドですか？私は日本にいます。マルはまだいます。インドに。Now I'm on the whole screen now. マル is hiding. 今隠れている。すみません。では、法はテキスト出しますね。Okay, so we're starting a new chapter. It's chapter 21, verse 1. Are you going to translate? Yeah. Well, 21章の1節ですか？ yeah. And there's no purport for a while. 解説があります。 There's no purport until verse 3. 第 3節まで解説がないですね。So we'll read at least 3 verses. 少なくとも今日は3つ読みましょう。 Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Namo Bhagavate Vasudevaya. Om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  Namo Bhagavate Vasudevaya. These verses are in prose, so they're not really, they're not Prose? metered. What do you mean prose? Well, they're not, they're just written like freestyle. で今日の説はみんなで一緒に唱えられませんので、例えば読みますね、サンスクリット語の方。 So the title of this chapter is Movements of the Sun. でタイトルは太陽の動き Mm. というタイトルです。 So this is significant でこれは非常に大切なことです。 because it's continuing along the same thread as the previous chapter. でそれは前のその章とこう続いたお話だからですね。 The title of chapter 20 is The Structure of the Universe. で20章では、宇宙の形成ということについて、構成についてお話ししてあります。 And in the last verse of that chapter, the importance of the sun in relationship to all the other planets in the universe was described. でその節の最後のその章の最後の節のところで、その太陽が他の惑星とのその関連でもってどういうところに位置しているかっていうことが言われていました。 In fact, it's stated by Sukadeva Goswami. He says that the demigods, でそれからデブ・ゴスワミは半身たち、 the human beings, the animals, 人間、そして動物、 birds, insects, reptiles, 鳥、虫、そして爬虫類、 creepers, and trees, でこう這うもの、それからクリッパースの trees, 木々、 yeah. He said that all of these types of living beings in the universe, every one of them, そういう宇宙の生物たちっていうのはすべて they're all depending on the sun god they're all depending on the heat and light 太陽 coming の from the sun planet. 太陽の惑星から来るその熱と光に依存しているというふうに言っています。 So it's because of the presence of the sun in the universe that all living beings in this universe can survive and live. その宇宙に太陽があるために、この宇宙にいる生き物、生命体というものはすべてその生きることができる。 And so all life depends on energy coming from the sun. すべての生物たちというのは太陽から来るエネルギーに依存しています。 And then it's also mentioned one other aspect of the sun, もう一つ太陽のそのまた別の角度から見たことについても書かれていました。 The sun is sometimes called Drig Ishvara, 太陽というのはドリグ・イショーラというふうにも呼ばれています。 which means that
the sun is the god of the ability to see. でそれは太陽というのは、その見る力という意味ですね。Because even though we have eyes, and without light, we can't see anything. でたとえ目があっても光がなければ見ることはできません。So, in a very practical way, all living beings in the universe depend upon the sun for the ability to see and the ability to have energy to live. ですから、その実際的にその全ての生物というのは太陽がなければ見ることもできませんし、エネルギーも太陽からもらわなければ生きていくこともできません。So, in this chapter is going to describe more in detail how the sun is moving in the universe and allowing living beings to live and to see. でこの章では、その太陽というものがどういうふうに動いているか、そしてその生命体にどういうふうに力を与えているかということについて書かれています。Okay, so text 1 is Sri Suku Vacha Etavane Vabu Vilasya Sanivesha Praman Lakshanato Vyatata Vyakyata Sri Suku Vacha Sri Sukadeva Goswami said, シュカデーバゴスミセ、シュカデーバゴスワミは言った。Etavan バン、 so much so much、非常に。Eva エーバー、 certainly certainly、確かに。Bhuvalayasya Sanivesha ブーバラヤッシャ、サンビッシャ、 by the arrangement of the whole universe. arrangement of the whole universe、全宇宙の配置。全宇宙の配置。Pramana Lakshanata ラマーナ、ラクシマナータ、 according to measurement, this according is for to of yoganas for 4 billion miles in width and length and characteristics. 50 yojana or 4 billion miles in making and length and character。長さと幅が50クロヨージャナ、すなわち4000億マイルの大きさと特性によって。So 4 billion is 110 Translation. トランスレーション、見積もられて、翻訳です。Yeah, so there's no purport. So we're going to read 1, 2, and 3. And then 3 has a short purport. 今日はだから1節、2節、3節と呼びまして、3節に少し短い解説があるので、そこまで読みます。1. Sukadeva Goswami said, My dear king, I have thus far described the diameter of the universe, 50 cores of yojans, or 4 billion miles, and its general characteristics according to the estimations of learned scholars. シュカデーバ・ゴーサミは言った。親愛なる王よ、このように私は博識な学者の推定に従って宇宙の直径と特質の概要について述べた。So just a quick comment. Wait, I need it. So I'm going to make a quick comment. ちょっと短い注釈をします。Again, Sukadeva Goswami is reiterating the diameter of the universe is 4 billion miles. ここでスーカデーバ・ゴースワミはまた再度その宇宙の直径というのは4000億マイルというふうに言っています。So from the modern scientific perspective, this would seem incorrect. 現代学の目から見ると正しい正確ではないように思われます。So I encourage all the devotees to look on YouTube, and there's a section on YouTube by a scientist devotee named Sutapa, and he explains how the Bhagavatam is actually correct according to scientific explanation. And
he gives a good explanation. ですから、もっとそのことを詳しく知りたい人は、YouTube で、ディボティでスタパさんという人がいるんですけれども、彼のそのサイトのところで、その現代のその科学の計算をしたとしても、このベルの計算とはちょうど合っているというふうに言っているその YouTube がありますので、見てください。If you're concerned about this. もしそのことに関心がおありの方はね。Okay, translation of text 2. 第2節に書いてます。As a grain of wheat is divided into two parts, and one can estimate the size of the upper part by knowing that of the lower, so expert geographers instruct. One can understand the measurement of the upper part of the universe by knowing those of the lower part. The sky between the earthly sphere and heavenly sphere is called antariksha, or outer space. It adjoins the top of the sphere of earth and the bottom of the heaven. 穀物の小麦を2つの部分に分けた場合、下の部分の長さが分かれば、上の部分の長さが分かる。同様に、宇宙の下位部分の大きさが分かれば、上位部分の大きさが分かる。地球と天体との間の距離をアンタリクシャ、すなわち外側の空間と呼び、地球の頂上と天界の底が隣接している。Quick comment. So it appears from this description that the earth is right in the middle of the universe. この記述によると、その地球というのはちょうどその真ん中にある、宇宙の真ん中にあるというふうに考えられます。And so the space between earth and the heavenly planets is outer space. で、地球とその天国の惑星の間には、その空間があります。And same between the lower planets and そして地球とその下位の惑星の方の間にも空間があります。Okay, text 3. In the midst of the region of outer space, Antariksha, is the most opulent sun, the king of all planets, that emanates heat, such as the moon. By the influence of its radiation, the sun heats the universe and maintains its proper order. It also gives light to help all living entities see. While passing toward the north, toward the south, or to the equator, in accordance with the order of the Supreme Personality of Godhead, it is said to move slowly, swiftly, or moderately, according to its movements, in rising above, going beneath, or passing through the equator, and correspondingly coming in touch with the various signs of the zodiac, headed by Makara, Capricorn. Days and nights are short, long, or equal to one another. その外側の区域、アンタリクシャの中央に月のように熱を発する天体の中でも、王座を占める最も純然たる天体の太陽がある。太陽がその放熱で宇宙を温めているため、宇宙は正しい配置を維持している。また光を与えて、生命体が物を見ることを助けている。また、赤道の北側や南側、あるいは真ん中を通るとき、思考人格心の指示により、ゆっくりと、あるいは速やかに、あるいは程よく通過すると言われている。上昇したり下降したり、赤道をくぐり抜けたりというその動きに従って、マカラ、ヤギ座をはじめとする12球と触れ、昼と夜が長くなったり短くなったり、あるいは同じ長さになったりするのだ。Purport. 解説。Lord Brahma prays in Brahma Samhita, chapter 5, verse 52, Yakshakshir Esha Savita Sakala Grahanam Raja Samastra Suramurtira Sesha Teja Yasya Gaya Brahmati Sambrita Kala Chakro Govindamadi Purusham Kamaham Rajami. I worship Govinda, the
Prime Lord, the personality of Godhead, under whose control even the sun, which is considered to be the eye of the Lord, rotates within the fixed orbit of eternal time. That sun is the king of all planetary systems and has unlimited potency in heat and light. 主ブラフマーは次長、ブラフマサンヒター5の52の中で祈っています。私は原始の主、思考人格神ゴービンダを崇拝します。主の目であるとされる太陽も主の指揮下にあり、永遠なる時間の軌道を描いています。太陽はあらゆる惑星系の王であり、無限の熱と光を有しています。と。Although the sun is described as Bhagavan, the most powerful, and although it is actually the most powerful planet within the universe, it nevertheless has to carry out the order of Govinda, Krishna. 太陽は最も力を有するもの、バガバンとして述べられていますが、宇宙中で最も力のある星だということは本当だとしても、それでもやはりゴービンダ、すなわちクリシュナの指示に従わなくてはならないのです。The sun god cannot deviate even an inch from the orbit designated to him. 太陽神は定められた軌道からたとえ数センチであってもそれることはできない。Therefore, in every sphere of life, the supreme order of the Supreme Personality of Godhead is carried out. 故にどのような生を送ろうとも、思考人格心の思考なる指示を担っているのである。The entire material nature carries out the orders. 物質自然全体が主の指示に従っています。However, we foolishly see the activities of material nature without understanding the supreme order of the Supreme Person behind them. しかし私たちは愚かにも、物質自然の動きは思考なる指示の下で作用し、思考人格心がその背後にいるのだということが分かっていません。As confirmed in Bhagavad Gita, Maya Dakshena Prakriti, material nature carries out the orders of the Lord, and thus everything is maintained in an orderly way. バガバットギーターで確証されているように、物質自然は主の命令によって作用し、そのおかげで全てが正しく維持されているのです。End of the purport. 解説の終わりです。Om Ganatamivrandasya Gananjanasalakaya Chaksurum Militam Yena Tamai Shri Gurave Namaha Om Vishnu Padaya Krishna Prastaya Bhutale Srimakti Bhakti Vedanta Swami Niti Namane Namaste Saraswati Devi Gauravani Pacharane Vishesa Sunyavari Paschatya Deshatarne Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasudev Bhaktivinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Panchakalpatarubhyascha Kripasindhubheva cha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha. You know, when this fifth canto came out and devotees first started reading it, I think I mentioned this before, but 前にも言ったと思いますけれども、このバガバタムの5巻が来て、そのディボーティーたちが初めてそれを読み始めた時に、some devotees lost their faith. これを読んで、その自分のね、その信じているものっていうのをね、失ってしまったディボティもいました。Because the descriptions in the Bhagavatam of the universe appear to be so different from that of modern material science. というのはそのバガバタムに書かれている宇宙の記述というのが現代科学とは非常にかけ離れたものだったからです。But again, the scientific devotees like Sudapa Prabhu, he died a few years ago. He actually
he drowned in his swimming pool in Alachua, I think. Yeah. そのスレパさんっていう人は科学者だったんですけれども、ディボティで、アラチュアの多分、そのプールでね、ちょっと溺れて亡くなってしまいましたけれども、彼がそのいろいろ科学のことについてお話ししてくれています。But he describes in a very scientific way how the description in the Bhagavatam and the descriptions of modern science are actually pretty much in sync. But, due to the translations and, it appears to be different if you're just reading it as it is here. Because what this verse 3 is describing actually why the days are shorter in the winter as opposed to the summer. で、そのバグバタムの中で説明されている宇宙のことと、それから現代科学で言われている宇宙のことっていうのは、本当はそんなに違いはないということを、そのスタートさんという人は言ってるんですけれども、この本、このバグバタムをそのまま読むと、例えば日がね、夏には長くなって冬には短くなるとかね、そういうようなことが書かれていますけれども。So I just want everyone to keep that in mind as we read these descriptions that may not jive with what we commonly to be true. だから今このバグバタムを読むにあたって、私たちが一応科学的にいろいろ言われていることと一致しない点があるかもしれないということをちょっと頭に入れておいてほしいと思います。So verse 1 is describing how the sun is actually in the center of the universe. で、この第一節のところでは太陽というのがその宇宙の中心であるというふうに書かれています。And verse 2 is also explaining how the earth is also in the center. で、2節目のところには地球というのもやはりその天界とその下の方の惑星との間にあるというふうに書かれています。And verse 3 is describing the movements of the sun. で、3節のところではその太陽の動きについて書かれています。And according to this verse, that the sun is moving at different speeds at different times. で、この説によると太陽というのはその時期によって異なったスピードで動いているというふうに記述されています。And of course, when the days, this is what's causing the days, the length of the sunlight on the earth to sometimes be longer, like in the spring and summer times, as opposed to the winter times. で、それはその太陽の動きによって、春や夏にその太陽の当たるなんて期間が、ね、長くなる。要するに日が長くなる。そして冬と秋になると日が短くなるということがここで書かれているわけですね。So when the sun moves above the equator, で、太陽がその赤道の上に来ると、and in the northern hemisphere, like we're in or Japan is in, で北半球、例えば日本もそうですし、私たちもそうです。北半球は、then the days are long. で、その一日が日が長くなるんですね。And if you're up at the North Pole, で、北極だったら、there's really no night. でもそこには夜がなくなる。But if you're at the South Pole, で、南極だったら、there's really no day. その日が当たる時間がなくなるわけですね。昼間がなくな Or るし。 daytime is very short. で、非常に短い昼間になってしまうね。And it's mentioning that the movement of the sun is not independent. 太陽の動きというのは、その独立して太陽が動いているわけではないというふうにも書かれています。That actually everything, all the movements within the universe of all the planets, including the sun, is following the design and order of the Supreme Lord. で、太陽を含む宇宙の惑星たちというものは、すべてその種のそのアレンジによって、動いているというふうに書かれています。It says, Sukadeva Goswami says here that this
the movement of the sun is in accordance with the order of the Supreme Personality of Godhead. Sometimes swiftly, sometimes slowly, sometimes moderately. でスーカデル・ゴスワミは、その太陽の動きというのは、主の指示によってその動いていると。で、それが速くなることもあれば、遅くなることもあれば、こう中間の速さで動くこともあるというふうに言いました。So, and then Prabhupada he begins his purport by quoting from the Brahma Samhita. で、プラバパダはそのブラマサムイッタからの説を引用で解説に入れています。And of course, Brahma Samhita is the song of Lord Brahma. で、ブラマサムイッタというのがブラマ神の歌ですね。And Lord Brahma, he is empowered as the designer of the universe. ブラマ神というのは宇宙の形成をその形作った人です。So, who would know better the design of the universe than Lord Brahma? で、ブラマ以外にね、そのブラマ宇宙の形成というものを知っている人はね、一体誰がいるでしょうか。Since he's directly empowered by the Lord で、 to 彼こそがその create 主によって力を与えられて、その宇宙を形成した人ですから。So, in one of the verses in the Brahma Samhita, the sun is mentioned. で、このブラマサムイタのその説の一つに、その太陽というのが言われています。First, he says that the sun, in terms of the universal form of the Lord, the sun is the eye of the Lord. で、その主の宇宙体から見ると、太陽というのは、その主の目であるというふうに言われています。When we look at the sun, we think, oh, I'm looking at the sun. で、太陽を見るとね、私たちは自分が太陽を見ているというふうに感じるかもしれません。We never think, oh, the sun is looking at me. でも本当は太陽が私たちを見ているというふうには思わないでしょうね。But in terms of the universal form, the sun is the eye of the Lord. でも主の宇宙体からすると、その太陽というのは主の目にある。Different sections of the Bhagavatam, the universal form of the Lord is described. バガバタムのそのある箇所にはその主の宇宙体ということについて記されています。So just like the mountains are the bones of the universal form. は宇宙体の骨にあたります。Yeah, and the trees are the hair on his body. 木々は体毛ですね。And these are not just metaphoric descriptions. これはその比喩的な記述ではないんですね。The rivers are described as the nerves, the nerve pathways of the universal form. 川というのは宇宙体の神経です。So it's recommended if you're upset or you're psychologically disturbed or you're very nervous, that if you take baths in a river, it'll calm your nerves. ですからその心理的な問題がある人、あるいはその神経がね、ちょっと敏感な人、そういう人、あるいは気持ちが動揺しているときとか、そういう人たちはその川で沐浴することが勧められています。そうすることによって心が平和になります。And the ocean is described as the belly of the Lord. 海というのは、主のお腹にあたります。So it's mentioned if you have digestive problems, it will help your digestion if you take bath in the ocean. 消化器系のその問題がある人は、海でもって沐浴をすると、その病気に効くというふうにも言われています。We had practical experience of this recently when we were in Jagannath Puri. そのことは私たち最近そのジャガナタプーリに行った時にね、体験しました。First thing I have to say, the retreat was so nicely organized that we had 3 meals a day. リトリートではね、ものすごくそのオーガニゼーションがものすごくうまくいってて、毎日ね、美味しい食事を3度食べました。And every meal was delicious. で、その3度のお食事がものすごく美味しかったんですね。We had like a variety of preparations for breakfast and lunch. 朝食と昼食と、もういろんなその種類のね、お料理が出ました。And then at night time, for those who wanted to take, there was
prasadam from Jagannath Prasadam from the Jagannath Mandir. で、夜食べたい人は夕飯は、ジャガナータのお寺から来たマハプサダムを食べることができます。So in the morning, I would overeat. もちろん朝食べ過ぎましたし、And then we would go out on Parikaram. でその朝の後にパリクラムに行きます。A lot of energy. で、そこで使って、And then we'd come back 1 or 2 o'clock. で1時、2時頃に帰ってきて、Again, have a pretty big ま lunch. たその大ごちそうになるんです And ね。again, I would overeat. そこでまた食べてみて、 But I wouldn't take a nap. もうそのお昼寝もしなかったんですけども、 15 or 20 minutes later, 20分ぐらい後に、Vaisheshika Prabhu and I and a few others, we would assemble. バイチョカさんと私とあと他のディボティたちが集まって、 And we would walk from our hotel to the ocean, でホテルから海に歩きました。 right where Chaitanya used to be when he lived in Jagannath Puri. ジャガナットプーリにチェイタニア神が、いらっしゃった時に、その目標されたその海に、So my experience was before I would go in the ocean, I would feel very tired and very full. で海に入る前はね、もうすごくお腹がいっぱいで疲れ果てて、そういうなんか体が重たい感じするんですけど、 And after 15 or 20 minutes, we'd get out of the ocean. で15分、20分ぐらい海で遊んだ後、海から出てくると、 The feeling of fullness was gone, もうそのお腹がいっぱい食べ過ぎたっていう感じがなくなって、 and my body felt invigorated. で体もね、またそのエネルギーが湧いてくるような感じになった。 And just in time for the afternoon program, which started at 4. で、そのアフタヌーンの午後のプログラムが4時半ぐらいにあったんですけれども、その準備がもうちゃんとできた。 And that would go on for 2.5, 3 hours. で、そこからまた2時間半ぐらいね、いろいろな勉強をしたんですけど。 In this way, we spent 7 blissful days in Jagannath Puri overeating, and then そうやっ the て ocean helping us to digest. そうやってジャガナットプリではそうやって食べ過ぎて、そして海に入って、その消化を助けてもらって、でそうやって7日間ね、素晴らしい時を過ごしました。 So the sun is actually part of the universal body of the Lord. It's not separate from Him. だから太陽というのは、主の、宇宙体の一部なんですね。主からは決して離れて存在しているわけではありません。 In fact, because everything is coming from Krishna, even the material energy, there's nothing unknown or separate from Him. ですから、すべてのものがクリシュナから来ているわけですから、そのクリシュナと離れて存在しているものというのはこの宇宙にはないんですね。 And so that means the movements of the sun and even of the smallest molecule, there's nothing that is not working according to the laws of nature, which are the laws of God or the will of the Lord. ですから、太陽からその本当に小さな細胞の一つに、分子とか原子の一つに至るまで、その主の指示なしでは、主の意志なしでは動くものというのは全くないということなんですね。 So one is either an atheist and believes that everything is unconscious, that there's no design and everything is going on by chance. で、無神論者で全てのものが偶然こう起こっている。で、というふうに考える人。 Which is not a very intelligent proposition. でもちろんそれはあまりその頭のいい考え方ではないですけれども。 Or one accepts the obvious that behind everything in nature is an intelligent design that's working according to very tight measurements. それからもう一つのグループの人は、その全ての生物というものは、その背後にその非常に緻密な計算をされたその動きというものが主によって与えられて動いているのだというふうに考える人、そういう人もいます。And in fact, everything about the universal system is extremely tight. ですから宇宙のそのシステムというのは非常にこう緻密なものなんですね。Our bodies can only function within a narrow range of heat.
で、私たちの体というのも、その非常に小さい熱の中でしか動くことができません。And our bodies can only regulate the temperature of itself only within a certain degrees. If it gets too cold or too hot, the body cannot adjust itself. 耐熱というのもまた、その非常にこのほんのわずかのその熱でその規制されて、その中でしかその熱がね、あんまり高くなってはいけないし、あんまり低くなっても死んでしまう。そういうそのほんの少しの間でしか熱を動かすことはできません。So in centigrade, the body is 37, right? 摂氏だと 36.7 ですかね。36.9 ですかね。So if you go a couple of degrees below, the cells can't function and they die. And if you go a couple of degrees above that, it's the same thing. で、それよりも例えば2度、3度低かったり高かったりしても、体は動くこともできないし、死んでしまう場合もありますね。So the movement of the sun is critical to our existence. 太陽の動きっていうのは私たちの存在というものに非常に大きく関わっているものです。If it moved within a few degrees faster or slower or away or close, we'd be finished. だから太陽がそのほんの少し早く動いたり、あるいは遅く動いたり、そういう動きによって私たちのの体が生きているということ、存在するということがそれに頼っているわけですね。依存しているわけですね。Of course, we don't consciously think about this. We take it all for granted. もちろんそういうことはね、意識しては考えていません。当然のように思っています。Yeah, we deal with the winter, spring, fall, summer and fall, and the small changes in degrees. で、そうやってその四季のさまざまな時にね、いろいろ自分のいろんなものを調節して、その体温を保っているわけですよね、私たちは。And we just take it for granted that, the sun is going to come up tomorrow in the same way that it came up yesterday. で、その太陽がね、毎日、昨日昇ったと同じように明日も昇るだろうということをね、当然のように思ってしまっていますけれども。And we take it for granted, or most people don't even know that all energy is coming from the sun, even the energy that fuels our body. で、そのエネルギー、私たちを生きさせているエネルギーというのが太陽から来ているということを知っている人はあまりいません。And so it's all acting according to design in a very tightly designed fashion. だから全てのことがそうやってものすごい緻密な様相でもって非常に細かく計算された上で動いているわけですね。Not by chance, 偶然になっているわけではありません。but by intelligent design. それはその知性あるデザインによって動いているわけです。To think that a finely designed arrangement, a machine really, it just has developed out of chance, it's not intelligent. そういうね、ものすごい細かく動いているデザインの機械というものができたのが偶然できたっていうわけではありませんね。そういうふうに考えるのはやっぱりちょっと愚かなことでしょう。So this body is compared to a machine in the Bhagavad Gita in chapter 9. で、バガバデギーターの9章のところでは、この肉体というのは機械と比べられています。It's called a yantra. ヤントラと言います。Yeah, it's a expertly designed machine. 非常にその優秀にデザインされた機械だ。And the universe also is a machine that's working perfectly according to design. で、宇宙もまたそのデザインに応じて完璧に動いているものである。そういう機械である。And in the Bhagavad Gita, Krishna explains how he's the designer and everything is functioning as it's supposed to because of him. で、クリシュナ・バガバディギータの中で、
クリシュナこそがそれをデザインした人であって、で彼がいるから、その全てのものがそのデザインに応じて完璧に動いているというふうに言っています。And Prabhupada, he quotes from Bhagavad Gita. でプラバパードはバガバドギーターからの引用を使っています。He just quotes the first line of the verse, the Sanskrit. He doesn't tell us where it is. で、バガバドギーターの最初のその説の最初のラインだけ引用していて、どこのどの説というナンバーはくれてないんですね。So if you're not familiar with Bhagavad Gita, you wouldn't know where to find it. バガバドギーターをね、本当にちゃんと読んでなければ、どこでその説があるのかということはわからない。Especially if there's no Sanskrit like the Japanese Bhagavad Gita. 特にそのサンスクリットも日本語のね、バガバドギーターのようにサンスクリットも書いてないとどこからプラバパードが引用してるかっていうのはわからないですよね。And we made the supplemental Bhagavad Gita with just the verses in the Sanskrit, but for many years that wasn't there. でそのバガバドギーターとその説の訳があるサブのバガバドギーターっていうのを作りましたけれども、それがなかったらどこにこの説が書いてあるかわからなかったですよね。And fortunately, Tapasvini Mataji and her group of checkers and editors are working on a revised version of the Bhagavad Gita that will be really a complete version that all the devotees will be able to use and be able to read these purports and then look up the verse. 嬉しくにそのタパスビニマタジと彼女のチームの人たち、その編集者とかチェッカーとかね、そういう人たちが今度はこのバガバドギーターを、サンスクリット語とそれから説の訳、そして解説のついたバガバドギーターを改訂版として出す準備をされています。But in today's purport, we only have, it says Bhagavad Gita Maya Dakshena Prakriti. で今日の説のところでは、バガバドギーターという言葉とマヤダクシーナプラクリティというサンスクリット語しか載っていません。So when we read Prabhupada's books, especially when we read the purports, if he makes a quotation, we want to look that up to more deeply understand the teaching. ですから、プラバパーダのその解説を読むときに、もしプラバパーダが他の本からのいろんなことを引用している場合は、そこの説をちゃんと読んで、より深く理解をしていかなければいけません。So this verse is from Bhagavad Gita, chapter 9, verse 10. It's a very famous verse that Prabhupada quotes quite often. ここにある説は、バガバドギーターの9章の10節で、プラバパーダがよく使われる非常に有名な説です。Maya dakshena prakriti suryate sa charataram hetunanena kuntaya jagad viparipartate. This material nature, which is one of my energies, is working under my direction, O son of Kunti, producing all moving and non-moving beings. Under its rule, this manifestation is created and annihilated again and again. バガバドギーター9章の10節。クンティの子よ、私のエネルギーの一つであるこのプラクリティ物質自然は私の指示で作用し、すべての動くもの、動かぬものを生み出す。その法則に基づいて、この物質現象は創造と破壊を何度も繰り返しているのだ。So Maya Dakshena Prakriti, it means Krishna is saying that Maya, it's not Maya, it's Maya. It means by me. でこの時にマヤという言葉がありますけれども、これはマーヤではなくて、マヤということで、私によってという意味です。Adyakshina means under my control or superintendence, under my watch. なんだっけ Under my superintendence. Which word is it? Adyakshena. ジャクシェナというのは、その私の指示でということですね。And then Prakriti means material energy. プラクリティというのはもちろん物質自然という意味です。So he says when it's moving or not moving, すべての whatever it does, it's not independent of my control. すべての動くもの、動
ものというのは、すべて私の指示でその作用していて、私にすべて依存している。And not only that, the material energy is manifest and non-manifest. で物質的なエネルギーというのは、創造と破壊、Yeah. So it's created and destroyed, created and destroyed. 創造と破壊を何回も繰り返している。Or it's created, maintained, and destroyed over and over. で創造されて、維持されて、破壊されている何回もそれを繰り返している。So that's the main point we want to take away from this description of the universe and the description now of the movements of the sun is that nothing is independent of the Lord. だからこの宇宙の形成ということ、そして太陽の動きということ、それを読んだ上でそこから学ぶということは、すべての動きというもの、すべての生物というものは、主の作用によって、主の指示によって動いているということを知らなければいけない。Not, we say in English, not a blade of grass moves without the will of the Lord, and that's a fact. 英語ではこういうふうに言うんですけれども、その主のご意志なければ、草の一枚のね、こう動かないというような英語の言い方があります。And then this is part of what we call sambandha or notice or understanding who is the Ishvara, the Lord, and what is our relationship with Him. でそれが三番ダギャと言われて、で誰がイシュワラであるか、で誰がジーバであるかということを知り、そしてその関係を知るということですね。So by hearing how the Lord is the designer of the world and everything is working according to His design, nothing is independent of Him, this is important to us. で主の意志によって、すべてのものが創造され、で主のその指示によってすべてのものが動いている。そして主の指示に背いて独立しているものはないということ、それを本当に理解することが非常に大切なことです。Because that's defining our relationship with Him. それがその私たちとその主の関係というものを定義しているからですね。It's informing us of our そし relationship. て私たちのその関係をどういうものかということを教えてくれているから。That He's Swatantra, the supremely independent, で、主はスバタントラ最高の独立者である。and we are the dependent. そして私たちはそれに依存しているものである。And when we understand that, we naturally want to bow down in で appreciation. その関係が分かれば、やっぱりその自分をコントロールしているものに対して、やっぱり尊敬の念を持つはずですね。So hearing these descriptions of the universe and of the movements of the sun, for the devotee, can nourish our bhakti. その宇宙の形成、そして太陽の動きというもの、それを本当に理解することによって、ディボーティは私たちのそのバクティといってね、バクティをより育んでいくことができるわけです。On the other hand, those who are atheistic, しかし、その無神論者の人たちというのは、those who don't have the eyes to see or admit a higher power, 自分より上にある力というものを認めることもできないし、見ることもできない人というのは、they cannot appreciate these descriptions in the Bhagavatam. バガバタンにあるこのような記述を評価することはできません。And they'll just think, oh, this is quite imaginary. でその人たちにとっては、なんか想像して、ね、こういうことを書いてるんじゃないかというふうに思ってしまうんですね。Okay, so we only have 5 minutes left for the class, so if there's any comments or questions, 5分残ってますけれども、感想とか質問とかありましたらどうぞ。because after class, Maguna and we have to go do our taxes because we're not independent. クラスの後にはその、税金のところに行って税金を申告しなければなりません。私たちも独立してないからです。We have to surrender to the IRS. その税務署にね、身を委ねなきゃいけない。ありがとうございます。ウェブサイトの方から聞いてらっしゃる方、そこの画面の右の方にグリーンのマークがあります。そのところに関するそこの中に受話器のマークがありますから、そこを押していただけるとスピーカーズリンクにすぐに飛びます。
そこから声を出して質問してください。So it is W. So just for listening from the website, there is a green receiver sign. If you click on that, and you can come to speaker's link so that you can speak, ask questions or leave a comment. He's telling everybody else toじゃあ、お participate. 邪魔しました。Okay. What did I do with the bookmark? Okay, so we'll end the class. はい、じゃあ今日はここでクラス終わりにします。 Thank you, everybody, for your participating 皆さんご参加ありがとうございました。 and for your translation, Tapaswini Mataji, and for Yamuna, いらっしゃってくださってありがとうございます arranging all this. Okay. コンピューターのアレンジしてくださってありがとう。 See you next week. Hare じゃあ Krishna. 来週また。すいません。サマネン。 What's すいません。 that? 松村さんの質問もあります。聞こえません、全然。松村さんの質問がありまして、はい。グルマハラジ、冒頭でおっしゃってた、宇宙のこと、質問があります。松村さんの質問がありまして、はい。グルマハラジ、冒頭でおっしゃってた、宇宙のこと、はい。計算が合ってる。はい。聞こえませんけど。 Appears to be an echo and repeating it. So. エコーも聞こえるし、なんか同じこと何回も言ってるように聞こえますけど。声が全然小さくて聞こえません。ちょっともう質問は書いてあるんです。ごめんなさい。ちょっとここで言うのやめます。Okay. So you can send it in and we can answer it next week. じゃあ、質問後で送ってくだされば、また来週答えしますね。すいません、まだちゃんとうまく操作ができてなくて、そこの質問のところがちょっとまだうまくハンドルできてないんです。ごめんなさい。Okay. Hare Krishna, everybody. Always Prabhupada. Thank you. .すいません。YouTube の方は配信は切れましたでしょうか？山根さんも YouTube の配信切れました？今切ります。